Camping Laˇ huˍ fashion shop te leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Camping Laˇ huˍ fashion shop te leh nawˬ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ nyi htaꞈ hto tiˉ laˇ sheˍ. Awˬ na mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ve style naˉ neˬ le, a k'aw k'aw yawˇ hui ve yawˇ hui yehˇ jaˇ ve miˉ chaw teˇ g'uiˬ te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Chi ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ k'aw chi hk'e le ve awˬ caˆ chi yehˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ yawˇ teˇ ceuˬ nyi sha jaˇ mehˍ le. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ teˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ miˉ chaw kaꞈ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maˇ shuˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la te tawˆ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ k'o le neˬ maˇ Laˇ huˍ ve mawˇ hkui mawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve Laˇ huˍ miˉ chaw ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ veuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ leh pfuhˇ maˍ piˇ a veuˬ le. Hk'awꞈ lo k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ le, shu chaw ceuˬ miˉ chaw maˇ pfuhˇ pawehˇ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve miˉ chaw pfuhˇ leh, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ suhˍ k'aw taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ ma haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve awˬ lawn, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ a veuˬ le. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ teˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Dawˇ cawˇ law k'o, baˬ iˉ naˬ awˬ seˉ tcuh awˬ hk'aw lo ca vuiˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Camping Laˇ huˍ fashion shop cawˬ ve yoˬ. Phone number piˇ laˇ taˍ ve oˇ ve htaꞈ shehˆ peu laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ teˇ kaꞈ phone number shehˆ leh na laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ leh oˇ k'oˆ ve chehˇ baˆ laˇ Viber te leh na laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le, chi teˇ ceuˬ kaꞈ nyi naˆ kaꞈ cawˬ ve. Daꞈ puiˉ jaˇ le, naˆ tawˇ tawˆ e ve kaꞈ, naˆ tawˇ tawˆ e ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ nehˉ peꞈ te daꞈ jaˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ nyiˉ e ve, nyiˉ e ve k'awꞈ tawˆ la mehˍ le, nyi laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ miˉ chaw kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ miˉ chaw teˇ hk'a lehˬ pfuhˇ leh shu htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ mehˍ. Nyi leh vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ nyi viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le oˬ, nyi chi teˇ maˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Nehˉ peꞈ te ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Maˍ laˇ daꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ Laˇ huˍ teˇ hoꞈ tiˉ cawˇ ve, aˉ hpoˆ po shi yaˇ hui oˬ, Laˇ huˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˇ piˇ. Nyi ma Laˇ huˍ yaˇ lehˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ ve yoˬ mehˍ le. Hk'aw k'aw lo g'a chehˇ kaꞈ awˬ viˉ nyi tiˉ yoˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ mehˍ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ le. Dawˇ cawˇ k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ tcuh oˇ ve ngaˬ hui ve saiˍ lehˬ, baˬ iˉ naˬ seˉ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Taˇ chi le baˬ iˉ naˬ seˉ cawˬ ve yoˬ. Phone number piˇ laˇ ve hk'e le shehˆ la leh, ca nyi la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ca nyi guiˇ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ca nyi leh awˬ g'aˇ piˇ la tuˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ nyi viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, nyi leh awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ chehˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ miˉ chaw tawˆ la ve teˇ yanˇ, hk'a gaˬ laˬ leh awˬ g'aˇ ca vuiˬ, awˬ g'aˇ piˇ la ve naˉ le le, ca vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ miˉ chaw htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ te ve, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ mawˇ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ te ve chi ngaˬ hui hk'a leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui peu g'a ve chi awˬ chaw piˇ chaw maˇ mvuhˇmiˬ tuˉ peu g'a le, maˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le tuˉ peu g'a. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chi ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Singapore, Malaysia, America, Philippines teˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ g'uiˬ chi yaꞈ k'aw hk'a leh maˇ hpaw sheˍ leh ngaˬ hui kaꞈ peu haˍ ve k'oˆ le. Teˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ oˇ ve chi kaꞈ shaˍ laˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ k'o oˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ hk'a leh caˉ daꞈ leh feu laˇ g'a tuˬ ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ viˉ nyi cawˬ ve law k'o kaꞈ ca yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh feu laˇ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ yaˇ chi laˬ haˉ peu k'ai te ve kaꞈ haiˬ htaꞈ pa taw leh le, na g'a laˇ tuˬ cawˬ kaꞈ shiˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ nyi niˇ kuiˬ vuiˇ kuiˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ mehˍ.